pintu tahu tuh belambong sudah tadi. Hezamaro BJP ni pokoni simi je rigne bagdan hi tongmani joton kutum lajak beridoga korok aro asomsa di pramathani borok thanga akromon khlaika o pandawo jeni ex CM dai jeni bortoman MP borom gunang biplop kumar dev thanan tongmani plus jeni orani mantri ratan langat saibo thanan tongmani কিন্তু asomsa khlaya je di pramathani borok akromon khlaimani abo selengma singsa aro 6 জন borok injured nungkha awan bising joton hile jeni jonojati murchani pradesh committee mongol debarma vice president injured nungkha bo admitted kai sran satini komal kanti tripura sran satini media bo injured nungkha borok tabo hospital admitted tabo jeni aro CM side bo phai tongni chungkhanawo jeni MP bo phai tongo awani bagano ampi khlai je party mane BJP bai ki promoter IPF alliance nungkhana borok je ampi khlai BJP ni upore akromon khlaimani jonojati ni murchani upore akromon khlai abo salia abo salma sincha abo kutuk mohol rok mansuna nang asuna hambai sir identify de khaima ka je bunai identify khlai tongo tabo SDPO rok usi sahib rok kutuk tongo abo FIR bo shortly thangka in khanabo abo প্রশাসন borok daitto palan khai tabo se jara borok bise sakdu kuman ka 6 জন borok injured nungkha 2 জন serious tabuk jibi hasa ham nogo trauma center borok tabuk treatment chole tong hambai